Shalom Mamanginang. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Perlu dipabahami di Banoguton. Nomor 10 tolu. Disi Markorma Gabungan Jeriko. Yang harusnya lansia diganti oleh Gabungan Jeriko. Mulai perminggota marede mahita sian nomor 27. Hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tomo palangi dohot tanoon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang go halak partigor, mangulu doi binahenni parsihotonna, marhapor seaon, ala yang go dihalak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pardinggan basa na sumurung. Namarpung udohami dison mangido tuho sian nasa rohanami. Say tabay mahaporsyaon nami jala pargugoy mahami. Asa tarulahon hami parangin na dinggan. Songon na pinangido ni roham sian hami. Say ramoti hami rodis hasusuda ni bohal nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul mahamu. Maredehita sian nomor 210 walu.
patangihon ma patik ni debata, ima patik palimahon, sahat tu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangan pemuda na torasmu, asa martua ho, jalaleleng mangulu di tano na nileho ni Jehovah di Batam diho. Patik paonopon, una ko mamuno. Patik papituhon, una ko mangalakup. Patik pawaluhon, una ko manako. Patik pasiahon, una ko olo makatidakon hata na sotutu, maraloho dengan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan niroham dongan saripe ni donganmu, manang na posona bawa, manang na posona buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon naumbar tepati nai. Ale Tuhan debata, saya pergogoi mahami, mangulaho naombar tepati mi. Amin. Mari deh hitam se. Totopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar. Parasi jala partalup ni roha. Jalan nabasar doho. Say marpangulahi marhami dahami. Dibaheni say sama sudedo saname. Dang adong nahupangasahon hami dukon asin ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo. Hupasangapon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosa. Molotung adong manang ise namar dosa. Adong do pangodiata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus nati gorohai. Jala ibana do pardenggan. Taringo tu dosata. Alai dada holan taringo tu dosata. Dohok do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madi debata na diginjang. Amen. Kur ina Kamis.
Mari kita sedang waktu berdoa. Tatangihon mahatani debata turput ni epistelta di mingguta napa 20-hon dung Trinitatis natar surat di Roma sada ayat 10-1-17 margati soring mahita majahasa. Aidang na huhaliahon barita na uli ay hagogoni debatado paluahon nasa na porsea halak Jahudi jumolo dungi do halak gorik. Ay di papatar do disi hati goran di debata nasian haporsiau tu haporsiau hombar kunatar surat hia nama ngolu do partigori inor honi haporsiau. Ido sahatna martua doakan atau mangihon hantani debata jala no peopsa. Amen. Kor ina Jeriko.
Mari dimulaikan. Jong mahamu. Tahatidak ko mahaporsiaw tay. Songon nani haditakon dongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugona suatu dosan nato mo palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe sia ton di porbadia andorong suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mate tarpajal do ibana tuhaw pinarsilang na tuat tubanua toru na mulak mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lauhon tu siamun debata Jehovah aman amanai pargogo na suatu dosane disima ibana pay mamula sugo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsia di tod di porbadia jala adong sada huria na badia. Huria hatapan hala Kristen akan na badia. Dohot deha sesani dosa. Dohot deha tain. Mulak mangulu sogot daging halak nau mate. Dohot dia ngoluan na sora suda. Amin. Markor gabungan Jeriko.
Shalom, selamat hari Minggu di Hita. Tikting namasa di Hita, di Minggu ta sadarion, ima di Minggu pa 20-on dong Trinitatis. Topik Minggu, halak partigori manguludo binahen ni haporsiaona. Tikting nama ragam. Naparjolo ucapan salam. Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel pasahaton selamat hari Minggu tusude ruas nihuria naman dohoti parmingguon sadarion. Jala akatamue nami nasadarion dope parjolo sahali marminggu di gerejaon hupasatat hamima hata parhorasan sian huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu di Batama Hita marhiti-hiti parminggota sadarion. Napaduahon hata selamat ulang tahun hatu tubuh dot parsaripeon. Hami parhalado gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel pasahaton. Selamat ulang tahun hatu tubuh dot parsaripeon. Turuas nomor ulang tahun di tanggal 1 tanggal 10 Oktober 2024. Saya di Leon de Batama gajang ni umur. Hahi pason dot akalas ni roha. Hata ni de Bata tu nama ulang tahun imana tersurat di buku Roma bidualu ayat 22a. Aitaboto do saluhut do manupak tunadinggan di aka namar holong roha di de Bata. Akan negoar nama ulang tahun hatu tubuh dot hapar saripeon boima taida di infokus ni garejata sadarion. Napatuluhon papungupelian. Naparjolo minggu sadarion papungupelian tujulo 2A 2B dohita tu haporluon ni huria dohot sentralisasi. Napaduahon ada minggu tanggal 20 Oktober 2024 nanengro papungupelian tujulo 2A 2B dohita tu haporluon pembangunan dohot sentralisasi. Nomor 4, Dewan Koinonia, Naparjolo. Di minggu sadarion di patupado evangelisasi kor guru-guru sekolah minggu dohot iana kota sekolah minggu. Dong sipul minggu pukul 8 nasugot songon dalam nasida lau pencarian dana tuhapulon Natal sekolah minggu huriata tahun 2024. Domutusi Asariama Hita dot parado mendukung kegiatan ni guru-guru sekolah minggu dot aka anak sekolah minggu. Napaduahon seksi Naposobulung. Di minggu sadarion di patupado bazar remaja Naposobulung songod dalan nasida lau pencarian dana tuha perluan ni Natal remaja Naposobulung ni huriata tahun 2024. Domutusi Asariama Hita ruas dot parhalado mendukung kegiatan ni nasida lau pencarian dana. Palimahon Dewan Diakonia. Susunan panitia Natal Ama Ina HKBP Immanuel Resort Immanuel. Boy mata jaha di stensilan warca jemaat ta di minggu sadariota. Minggu sadarion. Naponopon. Panitia pesta tahun oikumene inklusif dan pesta gotilon HKBP Immanuel tahun 2024. Naparjolo. Nah di hari Minggu tanggal 6 Oktober 2024 Denggado Mardalan Pesta Puncak tahun Okumene Inklusif 2024 dot Pesta Gotulion ni Huria na niuluhon ni Paditata Restot Pedeta Aldemak Simanjuntak MTH-MM na paduahon rekapitulasi penerimaan amplop Gotilon HKBP Immanuel 2024 Boima Taida di stensilan Warta Jemaat dohot na adong di Joloni Garejata. Nomor 7, Distrik 10 Medan Aceh. Di hari Senin tanggal 14 Oktober 2024, di Patupado sosialisasi pengisian data aset HKBP, maringanan di kantor Distrik 10 Medan Aceh. Domutusi Borhatdo administrasi ni huriata menghadiri kegiatan ini. Napawaluhon do pasiahon acara pertanyaan wek, dot inganan nama jabui pertanyaan wek, hari Rabu do hari Kamis tanggal 10 Oktober 2024 Boima Tajaha Sian Stensilata.
Nomor 10, torop ni ruas na mandoti permingguan tanggal 6 Oktober 2024, Tajaya Bima distensilan warta jemaat. Nomor 10 sada, dot 12, jadwal pelayanan di hari Senin 1 hari Minggu, dot jadwal parkur tu Minggu tanggal 20 Oktober 2024, Boima Tajaya Sian Stensilata. Nomor 10 tolu, ruas na opname di rumah sakit dohot na pemulihan di Tonga Bagas, na parjolo Ima MP Tambunan, Opu Bitang, Sian Wek Jericho, opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Na paduahon Inang Opu Elo Boru Tobing, Wek Jericho, opname di rumah sakit Advent Medan. Tikting tabahan, na parjolo Namar Sahid. Namar Said Ima Michelle Boru Simanjuntak, Sian Wek Jordan, opname di rumah sakit Columbia. Diktik tambahan paduahon Giovanno Simanjuntak, Wek Jericho, opname di rumah sakit Royal Prima. Na patuluhon Raja Sibarani, Wek Kana, pemulihan di Tonga Bagas. Na paupaton Las Maria Boru Silalahi, Wek Jordan, pemulihan di Jabu. Tik-tik tambahan na paduahon nama jabui pertanyaan Wek, Ima di Wek Betania, tarsurat di GSM, Sasitongna di Bagas nama jabui, Jalan C Batanghari nomor 130E. Warta keuangan sentralisasi non sentralisasi keuangan diakoni sosial huria keuangan pembangunan. Laporan keuangan ni gerejata tu sentralisasi non sentralisasi Boima Taida di lampiran kolom parhepengon ni huriata di Mingguta Sadarion. Hami mandok mauleate turu sude ruas napasaton pilihan bulanan pilihan tahun perpuluhan hamoleateon diakoni sosial pembangunan ni huria. Di Batama nama masu sude ruas ni huria file jemaat lengkap Boima Taida marhite scan QR kode. Na adong di halaman terakhir warta jemaat. Na adong di juluta masing-masing. Ima titing namasa di hita di mingguon. Saya tuhama nama ngaramoti hita salutna. Horas Shalom. Tapasahat ma pelean parjolo, sada A, sada B, maredehita.
Apa sada rohata martangiang mahita. Rodohami Tuhan marhite asini roham ditugu hodohami sian inganan nami be tu inganan parsauran nami marsoba di jolomi padok mauleate di sude pangaramoti ommo di pasu-pasum nahu jalo hami boy hami sonang marlas niroha jala mangula ulaon nami jalo ma pujian roha pikiran nami di nama dok mauleate hami di sudi pasu-pasumi makuling maho Tuhan jala pargugui hami laho tumangi hokatami asamian di ate-ate pikiran nami hatami bohal nami marparange dia dopami asatung dengan hami di tongani portibion tau hasangapun diho jala pasu-pasu lasniroha di hami jalo matang yang namion marhiti hasesan di dosa napi natupami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Horas dihita amanginang hatan itu hatta di mingguta sadarion imasian Habakuk 2 ayat sada sahat 24. Habakuk 2 ayat sada sahat 24. Hujaha dihita jala takasma tapai hutihu di bagasar rohatta songonoma didok sai nasi tongdo Jepang panuri rangoni di atas ni panatapakku doau jongjong jala tidang au tu partano batoan jala manatap natapau marnida manangaha sidohonon natuau jala manangaha alusna taringot tu alu-aluku jadi ninna Jehovah mangalusiau surat tema pangukaponi jala uhirhon tuak kabatu panuratan asatakas tarjaha nang pamolus ay taringot tutik kisogot dope pangukaponi jala hapogan mariahi ujung jaladang margabus tungi tung surape lumebba sai paimai mamai ai sai narodo sugot dang tagamon tartading idama nateal doibana dang tigor rohana di bagasan alayang gohalak partigori mangulu do binahin ni parsihohotonna maraha porsiaon ido sahakna topi ni mingguta di enet sian ayat 4 di ayat na parpudi partigor mangulu do binahin ni haporsiaon orang benar akan hidup oleh iman tapi op do perahatan Tuhan Yesus madok haporsiaon mido balua hoko jala di dotong hapor siau mido pamalupoko jala di dok nang di epistel tai orang yang percaya akan diselamatkan jala tabereng do di barita ni bibel tai ciri-ciri ni akan hapor sea nama lua ala ni hapor siauna termasuk ma sinoak sasada ibana dohot keluargana porsea tutuhani uduk tutuhani dina humaliang na portibion para jahat alayang goibana satia manang posdo rohana siad debatado ibana mangulu jala malua ibana sian parmarabolon dilesengi manang diejek manang diela-ela ibana asa diburai manang asa dausiat Tuhani alai hok dorohana holan debatado hanguluanna na paluahon ibana ima ciri-ciri ni lapor seai takas hapor seaon nai paluahon ibana nasa sian nasa parmaran
sian nasa hamagoan, sian hamatean. Ala debatado hanguluanna. Tapi areng muse nangsi Job nunga mago jala sibolisi sadiri laho mangago manang mabain mago sude akka napunana narong di hasianganon alai rohana tu dewatado jala setia do tu dewata imasi Job jala gudang dope tadda ni manang ciri-cirinya kana porsea ala balgani haporsea onna jala marsihohot porsea tu dewata malua jala dewatado ngeluna saliling ni lilingna termasuk si Abraham opunina porseai itadikko sude hutana artana alayang go dewata dakya ditadikon molo tabadikko tu hita na targoar nuaing na porsea barani do hita hot manang mangakuhon holad dewata parsigat tungatta jalama kilalahon mangauhon holad dewata do hanguluan manang holan ibana do napas atau kehidupan nahoti hanguluan na saliling nililing na di bagasan turpuhon carita ni si Habakuk lapatanna memeluk atau merangkul artina memang tarida do di pribadina dia memeluk merangkul perhatian ahamana dan perhatian holan tu materi manang taringot tu dirina manang narikot di dirina atasongonom ma bentuk ni pemikiran ni ibana dison pajupang ibana dohok dewata jala makata hatai ibana dohok dewata alaya dong keresahan di dalam hati dan pikirannya bukan tentang dirinya molo hita nonggodang keresahan di hita mungkin molodang di jalo dewata tangyangta gagal lalu kita resah dan putus asa mulai kendor doa-doanya kendor ibadahnya kendor membaca firman Tuhan dan dia tidak kuat untuk menghadapi kegagalan penderitaan tidak percaya bahwa Tuhan itu telah membuat yang terbaik bagi dia ima ciri-ciri ni hajol mauta ausogari tadok orang yang kurang percaya didok Yesus do memang bahwa siotik haporseaon ninna tu sisianna burjudo sisianna manangi ho Yesus uduk tanpa komentar ilabungna tu dia pe Yesus ihuton dohok donasi dama maritahon barita nauli alai disada tiki sisianna merpikir hudulan nasangap di surgo nungat tabegei jamita akan asalpu molo sahat tamian no di banua gijang lehon hudulan nasangap di hamina tonggo mami kiri diri kan taringot tu hasangapod di ibana jala tonggo nungat tabegei marhite jamita pertanyaan ibereng ibana akka nasosapunguan diberek sisiani nasosapunguan boy patupa halungangan tong dang masuk tu rohana sida puasa halak nasosapunguan si toko Tuhan boy laho patu pahalongangan ninna tong doi tadda ni na nidok ni Yesus tu nasida ho siotik haporseaon ninna jadi ulo do holan hata manang di parbinegiata sebing sian masuk siap pinggolta siamun haruar sian habirang molo didok haporseaon mido balua hoko alaisa sitongna hurang haporseaon siotik haporseaon mungkin ido pehita jika kita diperhadapkan dengan kegagalan mulailah kita resah keresahan daripada Habakuk nakin dan keperluan di dirina alai bangso Israel do jala Habakuki seorang nabi lapatanna penyambung lidah Allah
Songon tipeni ibadah tak adong gotolu jabatan di ibadah tahun. Ima molo di parjamitanon di dok manabi penyambung lidah Allah. Molo di altar di dok molo di perwartaan di dok meraja karena raja yang mewartakan tentang kehidupan dan tentang bangsanya seperti itu. Itu adalah jabatan Yesus sebagai nabi, sebagai imam dan sebagai raja. Ido na pinatuduni ibadat tai dohot letak ni liturgi tahun. Nungan yatta bege marhite seminar molo taihuti dia tahun nasalpu. Habakuk ima seorang nabi penyambung lidah Allah. Jelas seorang nabi di badan nai baru pajupang doi dohot dewata. Boide marhite bujuk ni dewata na hudul ibana hida manin ibana di bereng ibana manang na marhite ya keadaan di bereng ibana tapi bukan di dunia nyata yang dilihat tapi seakan di dunia nyata karena itu penglihatan yang nyata yang diperlihatkan Allah kepada dia kepada Habakuk. Songon iro naktu si Yohanes ima pangukaponi banidokon pangukapon penglihatan yang tidak bisa dilihat oleh orang biasa oleh kita tapi terkhusus Tuhan buat Yohanes bisa melihat yang nyata yang memang nyata tentang sorga itu tentang sorga janji Allah itu adalah nyata karena itu diperlihatkan kepada nabi kepada penyambung lidah Allah supaya bisa disampaikan kepada orang-orang yang akan percaya atau kepada kita orang-orang yang akan percaya. Mungkin moloidok kita siotika porseaon, mungkin moloidok kita nahurang haporseaon, orang yang resah, orang yang galau, orang yang khawatir, mungkin hita akajol mana naing porsea dope. Alani dipakulingi kita kalau kita memang percaya, disitulah kita memiliki kehidupan. Jala halak na porseai dang boi hola porsea. Alana sibolisi pe porsea do Tuhan. Hira ro sibolisi mamulus Tuhan Yesus pas songgop sibolisi di sada jolma di tode ho songgop todina hodar tu sada jolma lewat ma Yesus. Naing palau ho sibolisi inna sibolisi do engkau aku percaya engkau adalah anak Allah. Engkau adalah Allah ninda. Ima bedani hita sibolisi yakui di haporseai do Yesus alai dan tigor ibana membelot dan membelokkan hati orang percaya, mengganggu orang percaya, mengganggu hati orang beribadah, mengganggu persekutuannya dengan Tuhan. Itu makanya ya Tuhan memberikan hukuman kepadanya, merayak berjalan-jalan kemana-mana, bahkan dia seperti di punggung kita mau menerkam kita. Ya dia tidak pernah puas rakus mau berkuasa atas semua dunia dan Tuhan melawan Tuhan mengimbangi kekuasaan Tuhan. Bahkan kita terpengaruh seakan iblis itu lebih berkuasa daripada Tuhan. Kita mengatakan itu karena ketika kita gagal lalu kita mengatakan kenapa engkau tidak bertindak. Kembali kita ke cerita Habakuk. Ketika Habakuk ada keresahan di hatinya bukan soal masalah pribadinya, tapi keresahannya apa? Yaitu bangsa Israel terjadi kejahatan, penindasan, aniaya, kelaliman, ketidakadilan. Dan sama-sama bangsa itu menindas orang lemah, orang kecil. Karena somar gelok, nasomar dihadia. Sudah terlalu besar dosa-dosa mereka. Ini ceritanya sebelum mereka dibuang. Akhirnya mereka akan dibuang. Karena itu Habakuk melihat, Habakuk perhatian bahwa tidak ingin bangsanya di dalam kejahatan tersebut. Sama dengan kita pasti resah. Kalau daerah kita ini basis narkoba, basis begal, mungkin ada satu jalan, pegang HP aja sudah dirampok, kita resah, jangan lewat dari situ.
Baru ya terjadi kecelakaan, baru kalau kita di jalan macet, ada juga nyalip dan lain-lainnya itu. Ya setiap hari kita resah, mau jalan, mau bangun, apalagi orang-orang sakit, sakit tanganku, sakit hatiku katanya. Semua kehidupan kita ini banyak kali keresahan tentang penderitaan karena ulah, dan kita dikuasai oleh ketidakpercayaan, oleh pengaruh dan godaan-godaan iblis tersebut, dan kita mau tergoda, terpengaruh. Dan Habakuk melihat itu terjadi di tengah bangsa. Dia melihat bangsanya. Dan mau itu yang mau dikatakannya kepada kita. Bagaimana kita melihat generasi kita ini. Anak-anak kita ini. Orang-orang yang bertumbuh mungkin kurang bagus. Itu kasar sebenarnya kan. Ya orang-orang tertindas, ditindas. Kita intimidasi, kita cekik. Dan kita tidak buat berkembang. Ada lagi terlihat aku di video. Bapaknya menjual anaknya masih SD ke laki-laki, ke bapak-bapak lain, sudah rusak seperti itu. Ada lagi menjual anaknya untuk ya di jalan, pembantu menjaga anak orang yang kerja, dibuat anak itu tertidur supaya dia mengemis. Jadi hati-hati. Orang tua dengan sendirinya membiarkan anaknya sengsara, tak diperhatikan makannya, pertumbuhannya, juga tak diperhatikan pendidikannya dan lain. Itu sudah memutuskan masa depannya, sudah mematikan akhlak, bahkan fisiknya sebenarnya kita tanpa menyadari. Tak perhatian kita imannya, kegerejanya, tidak perhatian kita moralnya dan pendidikannya. Sebenarnya kita sudah termasuk memelihara kejahatan-kejahatan dan menindas hati dan pikiran dan hidup anak-anak tanpa perkembangan, kemajuan dan yang lain-lainnya. Jangan-jangan basis kejahatan itu ada dalam diri kita, dalam keluarga dan juga di tengah masyarakat. Ini yang dikatakan Habakuk. Habakuk resah melihat generasi, melihat bangsa itu dan melihat bangsa yang dikasihi Tuhan itu. Ini bangsamu Tuhan, ini ciptaanmu, ini anak-anakmu. Habakuk sebagai hamba Tuhan, sebagai penyambung lidah Tuhan, dia perhatian. Orang tua sekarang sudah berkurang perhatiannya. Berkurang perhatiannya, dia lebih memperhatikan media sosial kan gitu kan, berjawab di sana, tapi dia tidak perhatian kepada anaknya, bagaimana tingkah lakunya, apakah dia suka mengurung, apakah suka dia keluar, apakah dia betah di rumah, kan gitu. Kita ini harus menyadari bahwa kita sidik dalam perkembangan kemajuan kita, nakin akan daudoi, akan nasoporseai, halak portibiodoi, akan namangului hisap ni daging dadoi, akan namangului, akan nani idana di portibiodo nani oluluan nadisi, ala yang guna porsea. Parbueni hatani dewata dihanguluhon, jala di padalan, jala ti gordo ibana. Nungan yan yahu pasahat itu. Biarlah hidupmu benar, pribadimu benar, kata-katamu juga benar, dan juga keluargamu juga benar. Bergereja juga gerejanya juga gereja yang benarlah, imannya juga benar, dan juga seluruh hidupnya benar. Itu halak na porsea. Jadi dang boy holan hata madok, engkau ada anak Allah, engkau adalah Tuhanku, engkau, tetapi dia juga haruslah benar. Idop badidok mangulu do partigori ala ni haporsiaonna jalanani idan si Habakuk muse di turpuhon imanakin bangsoi na adong kejahatan jalan nang hot dakola ditongani bangsoi bangso Juda alai dohot do bangso na asing menindas nasida. Jadi martangi yang maibana makata-katai maibana ala pajupang ibana doh debata ipabua makeluhan-keluhan nai tu debata. Lihatlah bangsa ini, kapan engkau melepaskannya, kata Habakuk. Tuhan, mengapa engkau membiarkannya? Bahasa pasobom munasida tarsongo kita mula martangiang kan, bahasa dangalusam mutangyaku, bahasa pasobom wow Tuhan buruju doau nadenggat doau at tarsongo nima didok bangsom do nasida.
Nungatung jahat bangsoi. Jalaromo se bangsona asing menindas nasida. Teriaya naya nasida. Basa pasobommu nasida Tuhan. Inna si Habakuk. Pasobbu majo ninda. Dang na suhuida. Dang na suhuwege. Dang na suhualusi tangyang mi ninda. Basa di pasobbu dewata. Hita mardusain waing. Karena dang itor neng uhumon dari hita supaya kita jangan cepat-cepat dihukum. Itu artinya. Jadi bangsa ipe jangan terlalu cepat mereka dihukum. Mana tahu ada lagi perubahan pertobatan. Nanti akan dihukum. Kau nanti ikom mago ikom maupo anggo pikirata. Tetapi Tuhan mengatakannya kepada Habakuk, tunggu supaya nanti mereka akan hukum. Dia akan dihukum. Orang jahat itu, orang yang jahat dari tengah bangsa akan dihukum. Uhumok kudonasida, alai pasobbu manasida. Jala uhumanku pasti dan mereka tidak akan selamat ninna dison. Baik bangsa namanidas nasida akan tidak selamat. Karena dari antara bangsa itu ada yang benar. Songonido nakitakan, adong gonadenggan, adong nasitong, adong naburju. Alai berengum kadang terpengaruh, kadang mereka ditindas, kadang mereka orang yang benar dan baik itu tidak tahan menghadapi orang-orang jahat. Matong nani hatahon nisi Habakuk. Bohado halak nati goron, bahasa nasida dang ditangi hoko, bahasa dang dipaluaho nasida ali Tuhan. Ninna ibana, ido ibana ma, pai mama. Honauhum doan non akka parjahatih. Alai halak nati gori manguluma. Alaido ngelutakan adong natigor, adong parjahat. Ingot ma, anggo hoddo hita di bagasan hati gorani, jala porsia hita jala tigor, ingot ma itu pasti. Menguludo hita. Unang sumurut tidak unang kendor, hidup dalam benar dan hidup beriman. Ima pasobu manang mangalusi, keluhan manang keresahan manang tangiang alu-alu ni si Habakuk. Alani masai jonok doibana disertai Tuhan ih dan bukan berarti Tuhan itu tidak bertindak dan Tuhan itu jauh seperti yang kita pikirkan kalau kita menderita seakan Tuhan itu tidak bertindak, seakan Tuhan itu jauh, tapi Habakuk tidak. Tuhan sebenarnya lagi menyertai dan bersama dengan dia, tetapi dalam kebersamaan itu dengan jujur Hamadok, ipasobu-sobuido gelengna, ipasobuido keluargana, manang na amatai, tidak tanggung jawab kepada keluarganya, kepada anak-anaknya, dibiarkan anak-anaknya, dibiarkan gitu, kacau seperti itu. Alani iman anak sidohonon natu hita, baik ditongani keluarga, baik ditongani masyarakat, baik ditongani ngulutta, dongatta nasaha porsiauni. Mula dong menelinap, merasuki hidup kita orang-orang jahat atau penjahat. Baiklah berdoa dan sampaikan kepada Tuhan dengan memiliki kepengharapan yang pertama bahwa orang jahat Tuhan berkata tetap akan dihukum. Tetapi masih diberi waktu untuk bertobat, berubah. Karena Tuhan mengasihi semua ciptaannya. Kemudian tetaplah hidup menjadi orang benar. Karena Tuhan memberikan kehidupan orang yang tetap dan setia, percaya dan benar. Sonari napatuluhon, apakah kita punya posisi atau pribadi atau status kita sebagai orang benar atau orang percaya, atau hanya sekedar wacanakah iman kita itu firman Tuhan yang kita dengar dan juga kehidupan kita sebagai orang Kristen. Teruslah berjuang dan pikirkan, resahkanlah apa yang terjadi dalam diri kita jika ada yang mau menerkam dan menghancurkan hidup kita dengan bisikan-bisikan setan, mengganggu iman kita, tidak setia dan tidak kuat, dan mungkin terganggu juga hati kita di dalam ibadah dan keyakinan kita untuk tidak benar. Mari kita sampaikan itu kepada Tuhan. Tuhan tidak jauh. Tuhan menunggu kita untuk bertobat. Tuhan menunggu kita supaya kita jadilah orang yang beriman dan benar. Seperti topik pada hari ini, mari kita partigori sai namanguludo
binaini haporsiaona. Orang benar pasti akan hidup. Yohanes 3:10. Siapa yang percaya akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan binasa. Hiduplah di dalam Tuhan dan percaya dan bergantung kepada Tuhan, karena itulah kehidupan kita selama-lamanya. Amin. Martang yang baik. Mau lihat Tuhan, marhite asini roham, dipakulingi hodo hami. Ditadda hodo rohanang pikiran nami, ganggu ni rohanami nang haporsiaon nami, ganggu ni pikiran nami, jujur dohami Tuhan, gumugo parjahati mangela-ela hami, asa tung uduk kami tu sibolisi, alai rohanami gabe-gagu, ganggu jala dang hot rohanami, maka porsiai jala marhaposan, tu hagogomi, tu pabahenami, tu akan adenggan na nilehomi, godang Tuhan na hujalo hami di ngulu namion akan adenggan alai jod dohami Tuhan sai marsak susah jala otik rohanami mangatusi pasu-pasumi mangatusi sude dengan dibasam mangatusi akapa bahenami Tuhan asiroham dihagaleon nami unak pasobu hami unak paluasami di kerasahan di ngulu nami taringot tu pangalaho, taringot tu pikiran nami na hurangi, taringot tu rohanami na meti, taringot tu parnguluan nami, na subuhi hupatudu hami, sitatus nami, songon halat na porsea, na tigor, jalan adenggan. Tuhan, sai topa mahami, gabe pribadi, na porsea, na satia, jalan adenggan. Ido na hinalomohon ni roham, jala ido naing pauliliom muhami Tuhan di bagasan hati gorami marhite minggu nami sadarion na mangulu do partigori alani haporsiaonna. Tuhan gudanggo na geduk di akka pikiran nami jala sa masai met pakilala nami pikiran nami taringot tu akka nadenggani alani Tuhan pature-ture mahami pergugui mahami mangulahon asalam hobar tulomoni rohami berjuang boy pajupang pasahatoni tuho sude akana masa manang akka haporsuhon nahualami hami. Tuhan mau liate di ngolu na nilehommu mau liate di panugum-nugum tuhami boy hami mangula-ulaon nami ganupari jalaboy hami di tongan di keluarga sonang sehari-ribuan jalaboy hami nang di tongan di bagason di bagas joromon jalaboy hami marparsaoran di bagas dame dohot holong nasiako marsi hohok masudeya kanadenggan di panogumi di hami jala lam sempurna mahami Tuhan di padongan yommu pangaramot yommu asa tigor jala denggan hami di adopami pasu-pasu mahuriam HKBP Immanuel marhite-hite akawek marhite punguan marhite yanak dengan haporsiaon nasitong ulaon na tigor jalaboy na sida mangula na sa ulaon na denggan di akka ulaon na jala marparbue na denggan tungulu na sida sigano pari sude parhubas ni huriam pargugui Tuhan asa marhubas di bagasan hati goran tau hasangapot diho jala di halupaho kami diri nami alai lam balgama ho Tuhan marhite huriami jala naporsea lam togu jala lam martaba-taba Tuhan huwa kami ruas ni huriam na margogo de penasida makubasi ho marhite na mangalehon materi dohot mangalehon akapelean dohot naung berhasil hami madalaton pesta gotilon dohot tahun ekumene kundusip Tuhan sudinai dilehokoroha di hami gebubui sikop lasmi rohanami terlaksana ulauni jala bui hami beribadah terlaksana di tongan ni huriami tahun tu tahun hari-hari tu hari-hari tarlumobi di tahun oikumene inklusif Tuhan asima roham ramotima perdalanan ni huriam perdalanan ni akka rumah tangga ni huriam do yanakon na nilehomi margogo na sida di persikolanna molo pengangguran naing mana sida humosa jalabui
marhapistaran mangalului ngolu-ngoluna doho karejuna jala molonunga karejo nasida homa Tuhan na pargugoi nasida mangulau-laun nasida ui rokat ni todina jonok doi dia do pammu pajupakonomu manasida ditiki akka nauli jalan adenggan molo adong sian ruas ni huriami gudang na hinalungutonna taringot tuaka ianakon nasuharu dilehokodo pe Tuhan lehom mai tu nasida gabe tanggung jawab natiniti pommu di nasida tahu laho pagudang-gudang onda di bagasak katam tahu hasangapod diho jalalas ni roha nang di nasida Tuhan asima roham di huriam saya ramotima sude na niula ni tangan ni ruas di huriam di dia penasida marhubas di kantor di parsikolan di partiga-tigan manang di jabu manang di dia petahe Tuhan di pardalanan nasida manang marhite media sosial Tuhan sudah nai gawe pasu-pasu mina desida dalam nasida marsigatuk tuho jalaho debata namangaleho kanguluan di nasida Tuhan moladok siar ruas ni huriam na di bagas separuh kilon alani ekonomi doho parnguluon Tuhan mana mapargugoi asa margogo nasida di hapor seaon nang mangulahon ulaon nasida moladok sian nasida marsak alani parsahiton nasora malum mengagudang dibahin akka perawatan doh pangobation Tuhan asiroham tuhoro nasida marsikatung mapurus sai malum manasida ditikina marhite hagugon doho tuhasomi jalan atongon di bagasan parsahiton ruas nihuriam buah kami tu adopami inanami opu elo dohot amanami MP Tambunan dohot inanami inang Las Maria Borisilalahi dohot Misel Borisimajuntak Jawapani Simajuntak Raja Siwarani tongon nasida okname dohot pemulihan ali Tuhan jonok dohot Tuhan di nasida di bagasan parsahiton nai jalahodo Tuhan di pangasahon marhite hama malum nasiakoi marhite pangobation perawatan dohot obat Tuhan mamasu-masu maho diusaha nasida Tuhan Tuhan mamalum ni sahih nasida asaboy nasida toktong pasangapoko jala mangulau-laonna marlas ni roha jala toktong nasida marsigatung marhaporusan tuhoma nasida Tuhan asima roham ramoti masude di Yesus Kristus Tuhan nami amin papungu pelean maredde hita sian 633.
tangyakom ma peleata. Ali dewata amanamina di banua gijang. Hodo haroroan di saluhut silehon-lehon nadenggan dohot nasa ulibasa nama ulitus. Hupasahat tami masian nani lehon mi tuhami pelean nami tuho. Saya jalo mai gebe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasia kami peleanon. Pati buloh na harajaun mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanay marhite-hite toddim. Asalam hutadahami gudang nisilehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami nadi banua gijang, saya pinorbadi amaguaramu, saya roma harajaunmu, saya sauk malomoni roham di banua tongaon, songon nadi banua gijang. Leon matu hami sadarion hangu luas siapa hari. Saya sama dosa nami songon panesanami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo pasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata Mahita. Di sodakon Tuhan Dewata Mabuhina Tuhita. Jala asima rohana mida hita. Di dopakon Tuhan Dewata Mabuhina Tuhita. Jala di pasorohon madamena tu tod ditabi.